Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 24 tarík September 2025, budbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Min Aung Hlaing e mong edde Thamra Nengor tin gúitta ek dilla moksód. Mongdot Rohingya ókkolor bíçar gíra ókkol tulí felaibálla dúl firi diyé AAA. Jenosaid hótom nogorí Falastin dec mani lowa daháibar antas óibo hoiyé Amnesty International e. Mongdor uttore AAA r gáñthi ekkán kobza gorí féille hoi elan goijjé ARSA e. Loráir hoódi 70 zonoré séza maf di AAA e eri diyé, Rohingyar honó hóbor nái. Hóboror tofsil. Axis of Min Aung Hlaing, Doctor Aye Maung and Thamra Naing hoi ARNC Congress or chairperson edde AIPPA r rehbar MP U Shwe Maung e Facebook live program uggúa goijjé. Íbat Rohingya ókkolore loráir jurum, insani nosolor uore goréde jurum ar koum hótom karwai jurum ókkol goijjé dére asól mastermind Min Aung Hlaing óileyo furafuri sát diyé dére ar zuttai diyé dére Doctor Aye Maung edde Thamra Naing camil asé buli hoiyé. Military re matái aníbat Doctor Aye Maung Khin Saw ítara camil asé dé endilla AA r fouj boinné dé ítarare loi military ye elaka sáf nam di Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dére muk bon gorí hara síra ókkol goijjé dé iín atongwadi ókkol ehón AA r fouj boinné dé iín zahér goijjé. Military hókumotor woktót Rohingya ókkolore zendilla sulluk goijjé, endilla torika ókkol loi ekdilla sulluk AA e gorér. Thamra Naing Mongdot aiccé dé yá Rohingya ókkolore hondilla gorí zama goijjé dé iín ó zahér goijjé. Asolot Min Aung Hlaing, Doctor Aye Maung edde Thamra Naing tin gúitta ek muda, moksód ek, torika ek, anjam diyaiyó ekdilla forok forok zagattí anjam der. Ítarar asól moksód Rohingya ókkolore hálas gorí don, hótom gorón, Rohingya hoóde íba nái, ítara baátti aái táikke dé hoi fura koum házai félaibar moksód. Rohingya nohoi oinno nam dile decóttar hók dibo, ítara nize óile Mogottí Rakhain Rakhita óite boóut dilla koumi nam ókkol bodoille zendilla gorí aiyér iínor ek din sáf sáf insáfor montí aá foribó. Rohingya ageyó accíl, yáyo asé, ar aindayó tákibo. Rohingyar namoré honódin buzái nofaribó buliyó U Shwe Maung e hoiyé. Ar Rohingyare jenosaid gorédde iín tíya goráibálla edde age zaiyó gorí nofaré fán dec bidec edde zimma asé dé ítarar himayot loi zendilla gorá foré endilla gorí zaibó buliyó hoiyé. Yián óilde ARNC Congress edde AIPPA Facebook live or report. Mongdor fura elakar Rohingya ókkolor bíçar gíra ókkol tulí felaibálla AA e Septemboror 23 tarík geilla háilla beinna loudspeaker loi fottí fara ókkolot goli hókum mozin dúl firi di hókum diyé. Hókum yián muthé Rohingya fara ókkololla, Musolman noó dé ítaralla noó. Hókum yiánor zoriya Rohingyar miyala ókkolor izzotor uore háni ór ar Rohingyar jan, mal, dhon ókkolor nuksan ódde endilla hifazotor uoreyó háni ói hótara mehsus gorér. Ar raitta neli nofaré dé hókumor zoriya manúic zon raitta neli nofaré, ei surotot AA r fouj ókkole fara dede woktót sur gorár mamela ókkol bori zargói. Ehón bíçar gíra ókkolor dúa tulí félaibar hókumor zoriya Rohingya ókkolor mulkiyot ókkol sur goríbar ijazoti laisen faiyé fán óibo buli eriyar Rohingya ókkole hoiyé buli MDN News ot likké. Yar hoek dinot Mongdor uttore Darguaddilor bazaror duan diyan suri óiye, raitta neli nofaré dé woktót AA r cántir doiya ókkol baade honó ekzon baáre nelibar ijazot nái, ei woktót duan ókkol suri óiye dé. Ziínot AA r fouj ókkolor hát asé buli maincé andacá gorér. AA r hókumotor zimma asé dé ítarar torfóttu yó pakka gorí tehkik nogorédde etolla maincór sinta aró bori giyé goi. Yián óilde Mongdo Daily News or report. Falastin decóre mani lonot andecá no tákileyó Israile gorédde jenosaid, bekanuni góli kobza gorá edde Falastin koumor uore koum forok sulluk ókkol hótom goríbar Britenor kucíc no tákibo hoilé dec manon yián mute daháibar antas óibo buli Amnesty Internationalor torfótti hoiyé. Mani luwa yáto siyasi mozin hál gorá ókkol rosibálla óile insáni hók edde dec-bidec niyai faibálla kodor gorá mozbutir sáte cíñor laga foribó buli Falastinore Britene dec mani luwar babote juabot Amnesty Internationalor torfótti Christian Benedicte hoiyé. Gazare Israile blok gorí raikké dé iín kúli dibálla, bekanuni abadi boá gorá dé iín hótom goríbálla, koum forok sulluk hótom goríbálla edde Falastin ókkol wapesir kodor gorá tákibálla, nuksan óiye dé ítarar hókore mehfúz rakí niyai faibar fottí dakottí amol goríbálla ar furafuri háni furon gorí dibálla Britenor torfótti ehón ehón pakka ofan gorá foribó buliyó Benedicte hoiyé. Bana hotá loi zalimi hárkot ókkolore oñsi nofaribó, dec mani luwa háñsa háñsa zimma loi karwai gorá loi bañdá foribó, Britenor torfótti hátiyar diya ókkol tíya gorái féla foribó dé endilla Israilore hátiyar besát asé dé hátiyaror kompani ókkolot cíyar diya ókkol bon gorá foribó dé iín badeyó abad gorá dé tijarot ókkol tíya gorái dec-bidecor ain kanunor nise jurum gorá ókkolot cámil asé dé Israilor zimma asé dé ítarare karwai gorí seza diya foribó buliyó Benedicte hoiyé. Yián óilde Middle East Monitor report, Myanmar Muslim Mediar torfótti torjuma. Mongdor uttore Bangladec címar hañsé ARSA edde AAr mazé hoek dinot bári larái ókkol soler buli dunó torfótti zahér goijjé. ARSAr lockor ókkole Facebook ar X samaji midiyat AA loi larái gorédde vidiyo tuli AAr pakka gáñthi ekkán kobza gorí saman ókkol furat de félaiyé dé daháiye. Lekin Mongdor hon zagar AAr gáñthi kobza goijjé dé yíanor pakka gorí thíkana zahér no goré. ARSAr vidiyo mozin AAr gáñthi mari kobza goijjé dé yían cúñço muñço fara gór no, mozbut gorí gáñthi maijjé dé pakka gór ókkol edde zagaiyó bicí doóñr asé dé dahá giyé. Ar AAr fouco hom az hom fañs zon lóti hátiyaror fúañti moijjé dé dahá giyé. AAr edahottí Mongdor elakat ARSA loi larái óiye dé yían pakka goilleyó gáñthi fori giyé óiye dé yíanor kanuni honókkán elan no goré. Irrawaddy loi intarviu goijjé dé AAr commander in chief e Dongbror elakat ARSA ye AAr gáñthit hámla goijjé buli hoiyé. Yián óilde Western News report. Arkanor cóor Sanda edde Guáre kobza goríbar laráit hátiyar dháille dé laráir hoódi 70 zonore AA torfótti seza maf di bon dostokot loi eri diyé. Ítara hátiyar loi fúañti hátiyar dháille dé étolla ekzonore thiañ 10 lákot dóriyo diyé. Butidong, Mongdo, Mombra, Tongó óite cóor ókkolor laráir hoódi ókkol ítarar poribar ókkoloreyó eri diyé hoiyé, bekkúne 1266 zon eri de félaiyé buli hoiyé. Zere Rohingya fouc ókkol asé né nái, tákileyó hodún eri diyé dé yían honó midiyattí zahér no goré. Butidong Mongdor larái ókkolot militariye bolazuri dóri militarit golibolla mojbur goijjé dé Rohingya ókkol bicí dórat foijjé dé asé, íinor aijjó honó hóbor nái. AAr ziyól ókkolot Rohingya ókkol cámil militari kaunsilor fouc ókkol, ítarar poribar ókkol 10,000or uore bon asé, inti militari kaunsilor fouc ókkol edde poribar ókkolore hifazoti halot sai wapes eri dibo buli hoiyé, lekin Rohingya ókkolor honó zikir no goré. Yián óilde Border News Agency report. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó dé yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.